أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирал диналъул вацал, Аллагьас нилъее гьав МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул, нилъер аварагасул бицунел гьадинал баракатал мажлисал гьаризе кьун бугеб гьаб нигӀмат тӀаса инаб бугеги. Гьаб нигӀматалъухъ шукру гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргаялда гьанир рачӀун, кӀиабилеб иргаялда гьаниса мунфагӀатгун нахъе ун. Гьаб хӀисаб гьабеха, диналъул вацал, нилъеца 2 сагӀат, 2 сагӀатги бащадаги балаха гьалбал жаниб. Гьеб жо нилъеда лъала жакъа нилъер бугеб гӀумруялда рекъон гӀемерисезул, гӀолохъабазул. Гьеб буго цӀакъ щибго гуреб жоялде нилъеца инабулеб заман. Гьаб заман буго кутакалда, гьаб нилъер жаниб гӀумру заман буго, кутакалда исраф гӀемераб заманха. Исраф цинги батӀи-батӀияб, кин гӀемераб жо исраф гьабулеб заман буго гьаб. Бищунго исраф гьабулезул цояб заманги бугеб, гӀадада хвезабулеб, инсанас заман гӀадада хвезабулеб, цӀакъ телефоналда тӀаде къулун, компьютералда тӀаде къулун, долде вуссун, гьалде вуссун, щибго гуреб жо, гьаб 2 сагӀатги бащадаги гьеб лъала гьелъул агьлуялда, щибго гуреб жо буго, кӀиабилеб бер къапилалде ун батулеб жо буго. Балагьеха, диналъул вацал, нилъее гьаб заманалда жанисан, цинги гьеб заманалъ нилъее мунфагӀат босизе букӀун бугеб рес. Аллагьас нилъее кьун бугеб рес балагье, жакъа нилъее щолеб бугебщинаб мунфагӀат гьаб рахъарал диналъул вацас бицунеб буго цояс цо лъикӀаб хабар балагье, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагасул нилъее лъалеб бугеб батӀи-батӀияб цинги лъугьа-бахъин балагье. Суннат, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат нилъее цӀияб рагьулеб, рагьулеб, рагьулеб бугеб куц балагьеха, диналъул вацал. Аллагьас гьалъухъ шукру гьабизе нилъее тавфикъ кьегиха. БачӀине бугелъулха заман инсанасде, гьаб гьаниб бараб цо лахӀзаталъухъ, бараб кӀиго ракагӀаталъухъ кинабниги жо жинца кьелаанилан ккараб. Кинабниги жинда бугебщинаб кьолеб, кьелаанилан жинцайилан ккараб, амма кьезе рес букӀунареб. Гьесул дуниялалъул гӀумруги чӀараб, ахираталъул гӀумру байбихьараб секундалъ, лахӀзаталъ гьеб динаб пикру бачӀуна гьесде. Хабалъ жаниб абулеб буго, диналъул вацал, чиясул гӀазаб гӀадин гъосие гӀакъуба ракӀунти букӀинила гъосул дуниялалда гӀадада араб заманалда хадуб. Гьабизе кӀолеб жоги гьечӀеб, хисизабизе кӀолеб жоги гьечӀеб, ракӀалдаги бугеб доба унеб букӀараб куц, дуниялалда жинца дир доб араб куц. Къиямасеб къоялъги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас бицунеб буго, къиямасеб къоялъ бусурманчияс абила жиндир хъизаналде, жиндир хъизан, кинав чи, кинав бетӀергьанчи дун вукӀарав, лъикӀав вукӀанил мун жиндие. Киналго тӀаде рахъун ругелъулха, махӀшар бугелъул, хӀисаб-суалги гьабулеб бугелъул. Цинги гъодинан лъикӀав вукӀанила абулеб буго. Кинан жиндир хӀукъукъалги досу тӀуранила, лъикӀав рос вукӀанила мун. КӀвеларищ абулеб буго цо кӀиго ракагӀаталъул кири жиндие кьезе. Гьединго васасда гьикъулеб буго гъос, кинав эмен вукӀаран дун дие. Осги абулеб буго, лъикӀав эмен вукӀанин. Осдаги гьарулеб буго гъос, кинаб кӀвеларищ дир вас цо кӀиго ракагӀаталъул кири жинде кьезе. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, жакъа нилъее гьал хинал мажгитаздеги рачӀун, хинал рукъзабахъ какеги, хинаб лъеца какеги чурун, хинаб ретӀелги ретӀун, хасавул мехалъха, санагӀаталда мажгитазде рачӀун рес базе рес бугеб кӀиго ракагӀат, бачӀого рокъоб базеги санагӀат бугеб кӀиго ракагӀат. Гьеб жоялъул къимат бахунеб балагьеха, диналъул вацал. Эб цинги гьединаб къиматалъун эб лъугьине нилъее киназего цо лахӀзат бугоха, гьагъадин жо лъугьунеб буго. Жакъа нилъеда бихьулареб, цинги батӀияб бечелъи Аллагьас нилъее кьун бугеб жо ккола гьеб заман. Гьелда жаниб гьабизе, ГьитӀинав МухӀаммадица бицунаха, хатму салаталда хьвадани кин букӀунеб, устарас малъараб аврадал гьарунани щиб букӀунеб. Кинабниги жо гьабизе нилъее санагӀатги бугеб, ва амма нилъехъа гӀадада унеб бугеб. Аллагьас тавфикъ кьегиха, диналъул вацал, гӀадада инчӀогун. Гьал кӀалъалел ругел гӀолохъабазул нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, къазарги цӀикӀкӀун буго, гӀемерлъун руго. Гьадин гурелъул кидаго гьаб букӀараб. Районалда жаниб цо чи, кӀиго чи, чиясде буссун букӀана гьаб жо бицине лъалел чагӀазул, диналъул вацал, нилъеда лъала гурищ гьеб. КӀиго чи вукӀанатила, ГӀусман ХӀажи, цинги, рахӀимагьуллагь, ГӀасим МухӀаммад ругел заман, кӀиго чи тӀокӀав лъала, дир ругел ашучӀухъ бицине лъабабилев щив вукӀарав, магӀарухъги чӀарав, Шамилалда гьаб жо бицине лъалел гӀадамал. Жакъа балагьеха, диналъул вацал, цӀикӀкӀун бугеб куц. Аллагьас нилъее гьазул мутагӀилзаби кколаха кинаниги, Аллагьас гьазул баракатги лъеги, гьезул мунпагӀатги цӀикӀкӀинабиги халкъалъе. МутагӀилзаби кколаха кинаго, бачӀунеб бугеб, тӀаде лъа бачӀунеб бугеб информация балагьеха, диналъул вацал. Щиб заман букӀара, гьеб кӀиго чи, гьеб гьединаб замангиха, гьелде тӀадеги цогисал мисал бачина, гьадин хадуб шагьидас, ХӀамзатил МухӀаммадица бицана, цинги, рахӀимагьуллагь, цинги Алмахъаса ГӀабдурашидилан чи вукӀун вуха кутакалда лъикӀав вали. Хъутаналде жиндихъ вачӀанила гъов хадув, жив нужее цо салават босун вилълъанил. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد كل حرف جرى به قلم абуралъун бугеб, гьеб салават босун вилълъанил жив нужехъе. Ва Хасуталдаса вахъарав машинаги гьечӀеб дуниялда хъутаналда хӀалтӀулев диналъ вацазухъе вачӀунев вуго гьав, цо салават босун. Ай гъолда лъул хирилъа жинда батараб мехалъха, гъозда бицине. ХӀисабиха, нилъ унашха сайгъат босун, доб босун, салават босун нилъанила жив духъила абун, нужехъила вачӀанила, гъоб бицунеб буго гӀадатияб жо гӀадинха. Дица хӀисабана, балагьихъе бихьизе букӀун буго заман. Гьеб салаваталъул хиралъи бицине гъувасан кӀиго чиха гъосул гъо босизе вугев чиги гъова, кӀиго чиясда бицине бижун буго гъосул. КӀиго чиясда салаваталъул хиралъи бицине, гъуваса вахъарав ГӀабдурашид вачӀунеб заман. Гьеб заман, гьеб къварилъиги бугебха, гьединаб гьиммат кӀвар муридзабазулги бусурбабазулги бугеб заманха. Ва захӀмалъи бугегӀан гьиммат цӀикӀкӀунеб, чи хӀакъикъав чи, хӀакъикъат загьирлъулеб жо букӀунелъул гьединаб заман букӀана хадалъуца. Жакъа щибха нилъер бугеб? Жакъа дилаха бицунеб, кьер-кьераб бугоха вагӀза. Бокьараб тиги темаялсан, Аллагьас аварагасул гӀумруялъ бокьанин ма, гьесул ахлакъазул бокьанин ма, гьесул суннат бицин бокьанин ма. Аллагьас баракат лъеяв гӀолохъаца бицунеб буго, щибха камун буго, диналъ вацал. Нилъго дагьлъулел руха. Нилъер гӀамал нахърилълъин малъараб боси дагьлъулеб буха. Аюбица бицана, Абу Аюбица бицана, гьанив 10 чи вачӀанила цояс гӀамал гьабунили, гьебги дица рикӀкӀуна саламатаб жо бугин аваха. Гьебгицин гьечӀебги буго, диналъ вацал, нилъер гӀамалазул. Дагьлъулеб буго гӀамал гьаби. Доб нилъеца гъоб бицараб вагӀзаялда гӀамал гьабунгутӀи гьеб щиб кколеб? Гьеб кколаха, нилъеца гъоб цӀаларас бицунеб мехалъ, вагӀза гьабулес вагӀза гьабулеб мехалъ, цадахъго цоги бицунеб, гӀаксалда нилъеда цадахъ хӀалтӀулев цоги бугелъул вагӀзачи. ШайтӀан иблис кинниги ун гьечӀелъул. Долъул вагӀзаялда гьелъухъ гӀенеккун кколел руго нилъ. Киналго пишабазулъ гуро, цо-цо пишабазулъ, гьелеб кӀвахӀ какде рачӀиналъулъ, бусурбабазул цоцадехун бугеб мугӀамалаталъулъ, гьелъулъ нилъ тӀубан къолел руго, диналъ вацал. ТӀубанго нахъе кколел руго, бицунеб, АхӀмад афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, тӀехь хъвана гьеб, тӀамигӀатал берцин гьариялъул хӀакъалъулъ. Нилъ берцинго рукӀине бокьун, амма нилъеда бихьулеб буго гьеб берцинлъул гьечӀо. Шагьараздаги, рукӀа-рахъин бусурбабазда данделъараб бакӀалдаги тӀабигӀатал бусурбабазе берцинлъулареб бихьулеб буго нилъеда. ГӀайиблъун магӀна кколаха, гӀамал гьабулеб гьечӀоха бицунеб бугелъул мужалда. Къуръаналда Аллагьас абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم». Цо аяталда жана: «كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير». «كلما ألقي فيها», къиям жужахӀалъул бицунеб Аллагьас абулеб цинги, халатаб цӀалун тела, доб жужахӀалъул къокъа жанир рехун чи ячӀанщинахъе. «سألهم خزنتها», гъолъул тӀалаб гьабун тараб малаикзабаца гъозда гьикъулила: «ألم يأتكم نذير؟» Нужехъе хӀинкъи кьезе чи гурищ вачӀичӀев? Гьаниб жужахӀалъул ккел буго нужин, ам бицине чи гурищ нужехъе вачӀичӀев? Назир, тӀоцебесеб назир, диналъ вацал, нилъер умматалъул назир, баширун назир, рохел бицунеги хӀинкъи кьолеги чиги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуха. Амма гьесда къокълъун варахъе, гьебги мубашир гьес бицаралъун буго жо бицунел чагӀи кинабго баширги назирги гьеб рохел бицунеги хӀинкъи кьолеги гӀадамал ккола гьел. Нужехъе чи гурищ вачӀи? Абун гьикъулила гъоз гъозда. قالوا, гъоз абулила: «بلى، قد جاءنا نذير». Гуро, валлагь, вачӀанаха нижехъе назир. «فكذبنا», нижеца гьев гьересиявуна. «وقلنا ما نزل الله من شيء», нижеца абуна Аллагьас гьеб щин жо рещтӀинчӀин, инкар ккуна жидецайин абулеб буго гъоз. Ва гъоб капурзабаца абулеб буго гъодин. Гъодинги лъидал ашин нилъеги, диналъ вацал, нилъедаги гъоб абадияб гьечӀониги жужахӀалъул бусурбабиги кколин бугелъул. Гъобго жо букӀинарищ, нилъехъе назир гурищ вачӀи абун абиларищха? Гьедин Аллагьас цоги Къуръан аяталда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان». Дица нужеда лъазаб букӀинчӀищ, ле, Адамил лъимал, «ألا تعبدوا الشيطان», нужеца шайтӀаналъул лагълъи гьабугеян. Лагълъи гьабулеб киниги гьелда нахърилълъун рукӀинги гурищ лъазаб букӀараб дица нужеда. Аллагьас кин лъазабулеб, диналъ вацал? Гьалеха, Аллагьас лъазабулеб жо, къанилъа бицунеб вагӀза гьеб буго, Аллагьас лъазабулеб буго жо. Щибаб гьав гӀалимзабаца, гьал гӀолохъабаца бицаралъун буго жо, гьеб буго Аллагьас лъазабулеб буго жо. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасдасан Аллагьас ракьалда биччараб, гӀалайгьиссалам аварагасул ирсилаца гьесухъе гьес малъараб ракьалда таралъун бугеб гӀилму, сунна, ракьалда тӀибитӀулел гӀалимзабаца бицунеб буго, гьебха Аллагьас лъазабулеб. «إنه لكم عدو مبين», гьеб нужее баянаб, лъалеб, кӀудияб тушман бугин абун дица нужеда бицун бугищ? «وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم». Дие лагълъи гьабе, гьаб бугин битӀараб нухин гурищ дица нужеда лъазаб букӀараб, ле, Адамил лъималилан Аллагьас кӀалги кьолеб буго. «ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون». Гьелъ нужеца гӀемер-гӀемерал поколениялъ къосинарун, гӀемер-гӀемерал къавмал къосинарун гурищ гьеб шайтӀаналъ? Нужеда гӀакълу гурищ букӀинчӀебилан абизе, Аллагьас бицун буго къиямасеб къоялъ жинца абизе бугелъул муйжо. Щибха жаваб кьела, диналъ вацал? Дуниялда гьаб гӀатӀилъалда тарав чияс гьабщинаб гӀолохъабаца бицунеб, гьабщинаб гӀалимзабаца бицунеб жолъул малъараб гьабичӀеб мехалъ, гъолъул малъиялда нахъ вилълъараб мехалъ гъов, хъантӀиялъулъ, нилъеца бицана МугӀавия радияллагьу гӀангьусуги, ГӀабдуллагь бин Зубайрги радияллагьу гӀангьума ккараб берцинаб къиса, МугӀавият бицина жаваб, нилъее дарслъун, гӀумруялъ нилъеца дарслъун босизе бегьулеб. Гьеб цинги къокълъуларелъул нилъер гӀумру мажгиталда, нилъер гӀумру къокълъуларелъул рокъоб кӀиго ракагӀат как баялда. Нилъер гӀумру къватӀиги рахъун мугӀамалат бугелъул, диналъул вацал. ГӀамал гьаби бихьулечӀоха. Гьелцинги цо мажлисалда дида абулегӀана цоясха, жинда бихьани бусурбабиги гьечӀеб исламги, исламги гьечӀеб бусурбабигин абунила цо чиясинавха. Ну, тӀубан битӀун рагӀи батиларо гьебха. Гьелъул магӀна щиб? Доб берцинаб гӀамал гьабиялъ рахъалъа мусулманца теялъха, доб цогидал миллаталъул чагӀаца гьабиялъ, доб ислам гӀадин бихьана жинда абулеб буго чиясха. Нилъер нахърилълъун дагьлъиялъ. Къодиса къоди нахърилълъин дагьлъулеб буго, диналъул вацал. ВагӀза-хабар гӀемерлъулеб буго, нахърилълъун дагьлъулеб буго. Гьеб кӀудияб балагь буго нилъее. Гьеб буго, гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьелъул магӀна ккола доб шайтӀан, иблис нилъее бергьунеб буго. Аллагьас гьелъ абун буго, бисмиллагь, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Дуца дун къосинабунилан абун, абулеб буго шайтӀаналъ, иблисалъ Аллагьасде. Доб Адамие сужда гьабеян абун мехалъ Аллагьас, доб сужда гьабичӀого данде бахъана. Гьанже доб данде бахъин, жиб къосун кканин абулечӀо, досул инкаралъул, тагӀаннуталъул кутак бала, дуца жиб къосин абулелъухъила, эл Адамил лъимал сабаблъун. لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Жиб, дур битӀараб нухда цебе чӀун букӀин бугилаха жиб. Жинца жу нахъаса бичӀчӀиличӀилаха гьезда. Абулеб буго долъ Аллагьасде. Гьедин жинда абунил гьелъин Аллагьас нилъеда бицунги буго. Бицине гьал жакъа къоялъ гӀанизабиги руго, гӀадамалги руго, унге шайтӀаналъул нухдасан. Цин бахъан магьа, диналъул вацасул боцӀиги къварид гьабуге, гьабуге, гьесул гӀирсги гӀодобегӀан гьабуге, гьев хӀакъирги гьавуге, чияр балда кверги бегьуге, гьабулеб жоялъулъ хӀеренго рукӀа, дагӀбадуге, къацандуге, хъачӀ лъугеян абулеб буго, амма нилъ хъачӀ лъулел, согӀлъулел унел къояса къойде. Гьелда релълъун цогидалгиха мугӀамалат рукӀа-рахъиналда жаниб. ГӀалайгьиссалам Аллагьасул суннат нилъеда бицун буго: «لا ضرر ولا ضرار». Цониги бакӀалда сундулъниги бусурманчиясда зарал бегьуларо, хӀарамаб буго. Берда бихьулаго гьабулеб буго хӀарам, заралги. Гьеб гьедин бегьулелъунцин лъугьунеб буго, гьеб гьесие гьединав чи вугила, гьесие гьединав, гьедин гурони бегьуларел гьесин абулеб буго. Гъув лъикӀав ватани лъикӀ вукӀа, квеш ватани квеш вукӀа, иш нилъер диналъул вацал абун бугеб, гӀалайгьиссалам аварагас, гьединаб суннат бугеб нилъер. Нилъ лъикӀав ватаниги квеш, гьединищ нилъеда бицунеб бугеб вагӀзабазда, дарс лъун букӀин нилъеда гьединищ бицунеб бугеб? Гъоб кинабниги жоялъул хӀасил, цинги гъоб шайтӀаналъ нилъ гъолда рехун, гъолъул бокьухъе араб мехалъ. ТӀадегӀанав Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إن الله غيور». ТӀадегӀанав Аллагь дила гъаюр вугила гьев. Гьелъул магӀна ккола, масала, цо чияс нилъеда жаниги букӀун гъолда цо сипатха, нилъер лъимал, нилъер хъизан, нилъер агьлу нилъеде буссун букӀин бокьун нилъее. Нилъер васас цоги чи вугин, цоги чи веццизе, нилъер цинги хъизаналъ цоги чи веццизе бокьуларо, гъайрат абула гьелда. Гьединабго гъаюр вугила ТӀадегӀанав Аллагь. Нилъеда релълъараб гьечӀо Аллагьасул, гъаюр вугила Аллагь. Гьелъул магӀна щиб? ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьуларила жиндир лагъ, жиндир тушманалъ, магӀна бицунеб хӀадисалъул, жиндир тушманалъ малъухъе хьвадилев вихьизе бокьуларила ТӀадегӀанав Аллагьасе. Гьущинаб санагӀат Аллагьас нилъее рекъезабун, диналъул вацал, нилъеца бицунаха кин букӀараб, кинаб заман букӀараб, кин гьаб букӀараб иш. Жакъа балагьеха буго, гьабщинаб санагӀат Аллагьасги рекъезабун бугеб мехалъ. Гьадин рахӀаталда тун ругел Аллагьасул жиндир лагъзал нилъ, жиндир тушмангун цадахъ. Досда кӀалги гьикъун, дица тезе гьечӀин Аллагьасда, данде бахъарав чи иблисгун цадахъ рихьизе ТӀадегӀан Аллагьас бокьилищ, диналъул вацал? Гьеб нигӀматцинги нигӀматалъухъ шукру гьабулелъун кколищ нилъер, гьелъулцинги гӀакъибат щиб ккезе бугеб? Аллагьас гьеб ургъизе, щивав чи цинги бицараб вагӀза, просто вагӀзайин туге, диналъул вацал. Гьеб буго кӀудияб, гьалеха цохӀо хӀадисалъе гӀоло гъувасан вахъараб, цохӀо сунна, цинги цохӀо, цинги салаталъул хиралъи, цо салат битине, ГӀабдурашид гъовещсан вачӀунеб заман букӀараб. Гъодин цо чиясде Дагъистаналъул, масала, районалъул, цо гӀалимасде буссун букӀараб заманалъ, кигӀан хъантӀарал рукӀарал, жо лъазе нилъ, гьугьубго хъантӀи букӀине ккола лъазеги нахърилълъинеги. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, бицалда нахърилълъине. ГӀадат туге, диналъул вацал, цо рагӀи. Жакъа кӀвечӀунаниги гьабизе, гӀазму, щулияб гӀазму гьабе, дица гьагъаб дун вачӀичӀого вукӀунаро. Масала, щуяб какде хьвадин кӀвечӀунани, цоялда вачӀичӀого вукӀунаро, кӀиялда вачӀичӀого вукӀунаро, щугоялда вачӀин задачаги масъалаги цебелъун хӀалтӀила. Гьугъодинго дица цониги чи къварид гьабичӀо, кӀванагӀан чи къварид гьабичӀо, гьавун вахъун ккан тӀаса лъугьинги гьаризе буго. Гьадин дица тӀабигӀат хисизабила, дица цинги чиясда зарал гьабиличӀо, нилъер масъалаби, задачаби цебе лъазе ккола, гъолдер къо хӀадис ккола, аб дуниялалъул гӀумру, замана нилъеца бицараб гӀадада унареб хӀалалда, щиб гуреб жолда буссун унареб хӀалалда. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀат, баракат, суннахъе вализабазул, ирсилазул баракат махӀрумлъун тугеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.